Watèe neumarit pih, atau watèe gob marit pih lagèe nyan cit. Bèk sampai watèe tamarit sang-sang nyang lôn peugah nyang beutôi, nyang gob laén hana beutôi. Lôn nyang paleng cerah, ngon ureueng laén dapat cam bangai duek. Ha, lagèe nyan cit. Beda cara menganalisis. Peulom tujuan geutanyoe teuntang peubibeuh Aceh. Keutika geutanyoe tapeubibeuh Aceh deungon konsep masing-masing ataupun strategi yang berbeda dengan tujuan yang sama, nyoe hana masalah. Kadang lôn lakèe meu'ah cit, kon berarti lagèe geupeugah lé Apa Bidin bunoe. Meunyoe tanyoe peugah bah nyang gob salah, tanyoe gohlom pernah, lôn lakèe meu'ah beurayeuk, hana maksud dan tujuan tapeusalah gob. Nyang tapeugah rule of law di dalam perjuangan nyang geutanyoe meurunoe. Man keutika ureueng han ék jiteurimong atau han ék jiceurna atau memang hantom geudeungoe, geupeugah nyan, terkesan seakan-akan tapeugah gob salah. Mungkin nyoe hanjeuet sibeungéh lagèe lôn, karena mungkin hanjeuet geuteurimong ureueng nyan hantom geudeungoe. Tapi biasa jih meunyoe ateueh nan para peujuang, lôn yakin dan hal kuyakin, watèe lôn tanyong sesama peujuang, malah lôn koreksi keudroe lom balek, lôn tanyong ulang balek, istilah jih tates. Hai nyang lôn peugah bunoe beutôi, Bang? Beutôi, Bang, keucuali ureueng han teudeungoe. Han. Jadi, peu kheueh dalam pembentukan opini, nyoe ditamong kategori antara subjek dengan objek, sehingga peue nyang tapeugah lé geutanyoe nyoe menjadi hal baru dan pendidikan baru oleh para pihak yang ingin menguasai Aceh. Kata-kata lôn nyan dianggap sangat berbahaya karena mengganggu kepentingan bangsa luar, bangsa blah di laut nyoe kheun tanyoe. Jadi, sementara geutanyoe keudroe ingin tapeubibeuh bangsa droe teuh bèk dipimpin lé bangsa blah di laut. Jadi nyoe kan antagonis, bertolak belakang dengan cara-cara, hal-hal yang kira-kira begitu kepentingan ureueng yang berkuasa ka taganggu, nyan iji imeudong cit, sekalipun yang dimeudong nyan salah. Bahasa Indonesia, tapi hana jeuet lôn. Jeuet, jeuet. Bahasa Jawa neukheun. Bahasa Jawa, Jawa, wak. Bahasa, meuhan neukheun bahasa kitab saya lai yu. Nak peugah lé-lé. Jeuet, hai, takheun keunoe bahasa Melayu ka ikhém kau. Sabab wali keudroe, nyoe lôn peujeulaih bacut. Wali keudroe hana tom geukheun bahasa Indonesia beuh. Bahasa Indonesia nyan hana. Nyan tapeugah lé Soekarno, sabab hana bangsa jih. Meunyoe hana bangsa, pane na bahasa. Lagèe sabe tapeugah bahasa Inggris. Pakon ureueng Amerika inoe ipeugah haba bahasa Inggris, hana ipeugah haba bahasa Amerika kan? Jadi meunan cit di Indonesia. Di Indonesia teupeue jih bahasa Melayu dijak cok untuk jak cok jampu-jampu ngon bahasa Jawa ka ipeugah bahasa Indonesia. Jadi, sabab nyan keuh wali Teungku Hasan hantom geukheun bahasa Indonesia, geukheun tapi bahasa Melayu. Meunan cit watèe tapeugah, nyoe lakèe meu'ah bari rakan-rakan, nyoe lôn peugah koreksi bacut. Meunan cit watèe takheun NKRI, nyan peue arti jih? Negara Kesatuan Republik Indonesia. Dengan hana sengaja keunoe ka tameungaku nyang bahwa nyan nakeuh negara kesatuan. Ya, jadi nyan pih lom geutanyoe sibagoe tapromosi peue-peue nyang ka lheueh peugah lé awaknyan negara kesatuan. Nyan wali watèe geukheun Indonesia nyan peue geukheun nyan? Sabab ka palak that keuh. Kadang-kadang geukheun sipai, peue arti jih sipai? Dalam bahasa Arab, sifail. Sifail arti jih prajurit, ureueng nyang muyueb that. Nyan, hana geukheun lé Indonesia. Kadang-kadang wali keudroe, watèe geuteumuléh Indonesia nyan, I nyan tiep-tiep tatuléh nan sidroe-droe ureueng, nan nanggroe, I nyan payah beurayeuk Indonesia. Tapi wali geutuléh dengan narit ubeut. Ya, meunyoe tatuléh narit ubeut, berarti geutanyoe hana tahormat awaknyan, hana tapeuyum awaknyan. Lagèe nyan keuh wali geupeugah. Hai, jadi nyang keuh nyoe peunutôp dari lôn, terima kasih keu rakan-rakan banmandum. Terima kasih meusi doa dari ulôn droeneuh banmandum lagèe lôn peugah bunoe. Nyoe phon-phon geutanyoe tamong bak kantô PBB dan lheueh nyan beujeuet tatamong thon ukeue, thon lheueh nyan sampoe pajan-pajan, sampoe geutanyoe merdeka. Keu doa dari ulôn droeneuh banmandum geutanyoe bansa Aceh, beuteutap seumangat dan beuteutap sabe-sabe payah tapike keu keu peujuangan. Bang Fadlun, Teungku Bio dan rakan-rakan laén, meunyo na kata-kata nyang hana paih lôn lakée meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Wabarakatuh. Jroh, untuk meunyo na watée neugisa lom Teungku Fajri hana peue-peue. Cik Bidin ka teulat geuék, ya. Pak Bidin Putra na soalan, nyoe pat na Teungku Agam Ataullah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Hana Teungku, ilôn hana soalan sapeue, nyang nama jih ilôn rakyat biasa, kon peujuang, kon sapeue-sapeue, pih apa cam bangai di gampông kan. Cuma kan lôn deungoe-deungoe lé Komal nyoe, cuma karena nyoe situasi jih lôn kalon kondusif, galak lôn palon deungoe, maka jih lôn lakée ap watée untuk lôn duek inoe kan. Jadi, nyoe bèk lé jeuet ngon basa Aceh nyoe, karena bunoe. Jeuet, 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 jeuet. Beutôi jeuet, hana peue. Jadi lagée nyan. Jadi, saleuem mantong. Karena na Teungku Fajri, na Teungku Fadlun dan na rakan-rakan daripada Kalimantan, Lampung pih na bunoe, si Bronson peue lheueh nan. Jadi na grup kamoe kah, itelepon awaknyan, itelepon na 40 di dalam, itelepon ilakée peunan link jih, maka jih ramé tamong bunoe. Tapeugah haba bahasa nyan, awaknyan leubeh geumpom galak ya awaknyan yak meurunoe. Rompi room tanyoe inoe, ini room edukasi, room pembelajaran yang tidak pernah ilmu kita dapatkan dari kolonial itu sendiri. Tugas kolonial membodoh-bodohi dan mencuri hasil alam. Itu dah tugas dia, memiskinkan penduduk lokal, itu tugas kolonial. Jadi tugas kita melawan revolusioner. Oke, silakan Apa Bidin, lanjut. Jadi lagée nyan mantong kan. Bèk lé nyoe nyang mari saja Bang Fadlun kan. Jadi, no problem. Oke lah. Karena ureueng hana habéh lôn turi kan, nyoe lagée Teungku Halim sang na pernah lôn kalon-kalon, Bang Agam Ataullah na pernah lôn kalon, tapi hana pernah meusapat kan. Oleh nyan droeneuh nyang peue nyang di PBB kemarin itu mungkin ya. Jadi na lôn kalon-kalon lagée nyan, wan. Jadi hana meudaleh. Cuma lôn galak, lôn maksud jih meunyoe jeuet lôn peusampoe dan lôn mohon, maksud jih kan, hana masalah, edukasi itu bagus untuk anak bangsa, bagus lah untuk tanyoe geuh. Tapi kan bak Komal atau bak peue nyan, bèk dawa, bèk karu-karu. Berdiskusi itu boleh, tapi kan ada koridornya, ada rule-nya. Pulo miseue droen ka pernah idua, pernah di forum-forum internasional, pernah di lembaga internasional. Jadi cara berdiskusi nyan kena. Jadi nyan nyang peureulèe taedukasi keu ureueng geutanyoe inoe, masyarakat nyang na di Aceh, sehingga bèk tameudawa nyan lagèe tameudawa tameukak keu hana muphom sapeue. Jadi beujeuet icok poin lé gob. Oleh nyan watèe neumarit pih atau watèe gob marit pih lagèe nyan cit. Bèk sampai watèe tamarit tantang nyang lôn peugah nyang beutôi, nyang gob laén hana beutôi. Lôn nyang paleng carông, ureueng laén dapat cam bangai duek. Lagèe nyan cit kan. Sehingga ureueng hana tersinggung. Jadi lôn harapkan lagèe nyan mantong Teungku. Jroh lôn monitor mantong Teungku. Terima kasih beurayeuk that. Oke, gèt, terima kasih ateueh saran nyang ka geubi lé Teungku Bidin bunoe. Bang Yufri na ya keuh. Seulamat suboh keu droeneuh, Bang Yufri na reuncana neuk seumayang. Silakan nyoe pat na Agam Ataullah. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sesama Aceh sang-sang kureueng jroh. Kureueng jroh tapeugah haba seulamat suboh. Jadi, lôn pike, hai lôn sering meukalam-kalam ngon Teungku Agam Ataullah. Di lôn rasa, peukheun Teungku Fadlun, mungkin nyoe lah harapan nyang mungkin selama nyoe lôn impi-impikan, Teungku Fadlun. Nyang lôn tanyong sabe progres-progres jih nyoe, Teungku, nyang ka lheueh geupeusampoe lé padub-padub droe rekan nyang memang luar biasa. Lôn apresiasi lah. Mungkin sekedar mantong mungkin jeuet neubi pandangan nyang leubeh jih ateueh kritikan ataupun ateueh masuk ataupun ateueh peue lah nyang selama nyoe tameudiskusi, Teungku Agam Ataullah. Ya, inan mantong lé Teungku, mungkin teuk jeuet talanjutkan lom. Assalamualaikum. Gèt, Teungku Agam Ataullah, silakan mic dan tempat. Gèt, alhamdulillah. Assalamualaikum Teungku Jufri dan rakan-rakan laén, khusus jih Nyang ulôn peumulia Teungku Jufri, hai nama jih diskusi, tetap tanyoe beda pendapat, beda cara menganalisis, belum tujuan geutanyoe tentang peubibeuh Aceh. Ketika geutanyoe tapeubibeuh Aceh dengan konsep masing-masing ataupun strategi yang berbeda dengan tujuan yang sama, nyoe hana masalah. Kadang lôn lakée meu'ah cit, kon berarti lagée geupeugah lé Apa Bidin bunoe. Meunyoe tanyoe peugah ba nyang gob salah, tanyoe gohlom pernah, lôn lakée meu'ah beurayeuk, hana maksud dan tujuan tapeusalah gob. Nyang tapeugah rule of law di dalam perjuangan nyang geutanyoe meurunoe. Man ketika ureuëng han ék jiteurimong atau han ék dicerna atau memang hantom geudeungoe, geupeugah nyan terkesan seakan-akan tapeugah gob salah. Mungkin nyoe hanjeuet sibeungéh lagée lôn, karena mungkin hanjeuet geuteurimong ureuëng nyan hantom geudeungoe. Tapi biasa jih meunyoe ateueh nan para peujuang, lôn yakin dan hal kuyakin, watée lôn tanyong sesama peujuang, malah lôn koreksi keudroe lom balek, lôn tanyong ulang balek, istilah jih tates. Hai nyang lôn peugah bunoe beutôi, Bang? Beutôi, Bang, kecuali ureuëng han teudeungoe. Han. Jadi, peu kheueh dalam pembentukan opini nyoe ditamong kategori antara subjek dengan objek, sehingga peue nyang tapeugah lé geutanyoe nyoe meunyoe ureuëng hantom dideungoe menjadi hal baru dan pendidikan baru oleh para pihak yang ingin menguasai Aceh. Kata-kata lôn nyan dianggap sangat berbahaya karena mengganggu kepentingan bangsa luar, bangsa blah di laut nyoe kheun tanyoe. Jadi, sementara geutanyoe keudroe ingin tapeubibeuh bangsa droe teuh bék dipimpin lé bangsa blah di laut. Jadi nyoe kan antagonis, bertolak belakang dengan cara-cara, hal-hal yang kira-kira begitu kepentingan ureuëng yang berkuasa ka taganggu, nyan iji imeudong cit, sekalipun yang dimeudong nyan salah. Peue dasar salah meunyoe tapeugah? Sebenarnya tanyoe hana jiteubiet kalimat salah. Payah tapeugah keliru bacut. Ban tapeugah salah ureuëng hana seunang. Tapi sebenarnya ureuëng nyan keliru pakon. Contoh, Aceh nyan adalah pemilik jih ureuëng Aceh. Solo adalah pemilik jih ureuëng Solo. Jawa Timur adalah pemilik jih ureuëng Blitar maksud jih. Kan hana salah ureuëng Blitar ipeugah Jawa Timur nyan ata jih. Kan hana salah ureuëng Sabang ipeugah Sabang ata jih. Cuma pakon ureuëng Papua ureuëng nyoe ipeugah ata Papua, ata ureuëng Papua. Ibeudôh awak Jakarta atau awak Pulo Jawa ijak keudéh Papua ipeugah ata jih. Dengan tuduhan berbagai sifat yang sifat jih mendiskreditkan bangsa asli dan membangga-banggakan bangsa luar. Inoelah pembenaran atau kon pembenaran yang tergantung cara ureuëng melihat jih, cara ureuëng kalon jih. Menyangkut dengan meunoe Teungku Jufri na geutanyong kiban progres jih. Karena di dalam sistem perjuangan, peu kheueh diplomasi, peu kheueh perjuangan di dalam, beda dengan progres lagée tanyoe jak sikula. Meuatô maneuk rinyen keudéh. Uroe nyoe semester padum droe keuh ka kajak kuliah déh? Semester 2, Bang. Man semester 3 kiban? Sa mungkin lôn piôh lé saat. Nyan kon lagée nyan cara menilai diplomasi. Tapi menilai diplomasi ketika sesuatu hal yang diperjuangkan itu nampak aktif dan menghasilkan sebuah kemerdekaan. Tapi ketika belum berhasil mencapai kemerdekaan, termasuk almarhum Paduka Yang Mulia uroe nyoe dianggap gagal karena bak jaroe wali watée umu droe geuh mantong udeb, beuluasan kubu geuh, beumeuteumé pahala syurga, pahala syahid, hana merdeka gob bak jaroe wali. Nyoe keuh mandum usaha, ikhtiar wajibun, tawakal menyerahkan diri kepada Allah, dan sabar di jalan Allah menunggu sebuah perjuangan yang betul-betul disertai dengan doa dan taharap bak Allah beugeubi saboh manfaat bagi bangsa Aceh. Jadi menilai diplomasi di luar dengan menilai sistem geutanyoe udeb sosial di Aceh nyoe sangat berbeda jauh. Maka lôn lakée meu'ah beurayeuk bak ureuëng droeneuh, ketika na pertanyaan terhadap lôn ureuëng droe hana puas, lôn lakée meu'ah beurayeuk karena lôn kon sidroe ureuëng yang ingin memuaskan ureuëng mamandum dan lôn keudroe mantong hana puas. Karena Aceh gohlom merdeka. Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah, tetap semangat dan istiqamah. Rot, jroh. Puna lom tambahan, cadangan-cadangan Teungku Jufri. Kiban beubagah merdeka, peue kiban na jalan nyang jih. Peue solusi. Lanjut, Teungku Jufri. Terus, host, izin, terus, jeuet lôn tanggapi bacut teuk, host. Jeuet, jeuet. Lakèe meu'ah lôn di likot, ya. Silakan. Jeuet. Lôn pike, peue kheun, meunyoe bahasa Teungku Fadlun atau Teungku Agam Attaullah, lôn rasa deungon peubibeuh, deungon bahasa lôn adalah membangun kesadaran. Nah, peue kheun dalam suasana uroe nyoe, teuntèe geutanyoe han jeuet tamunafikan Teungku Agam Attaullah, Agam Attaullah. Jadi, peue kheun kelebihan-kelebihan saat jinoe di saat jikalon realita di lapangan, realita peue kheun nyang teujadi di dalam nanggroe, kemenangan ada di pihak awak nyoe, na di pihak awak nyoe. Karena apa? Karena dengan dirasakan kenyamanan, dirasakan hidup dalam tanpa tekanan dan segala macam, nyoe menjadikan peue kheun saboh lumpo rayeuk, saboh lumpo yang memang diidam-idamkan oleh masyarakat, sebahagian masyarakat Aceh yang ada di dalam nanggroe. Cuman bagi lôn meunoe, dalam peue kheun hal nyoe, teuntèe berterima kasih kepada droe-droe nyang mantong di luwa, mantong neupeugoe ateueh keuterlenaan lumpo kamoe. Arti jih ateueh membangun kesadaran, kemudian seumike dan menyampaikan segala sesuatu yang gohlom trok pada kehendak, gohlom trok pada tujuan. Maka di sinoe sangat berbahaya di saat kondisi nyang lagèe nyoe jeuet keu saboh hal nyang terlena bagi geutanyoe, peue kheun mamandum, sehingga lumpo nyoe gadôh, peue kheun impian nyang ingin geutanyoe cita-citakan gadôh karena ka terlena dengan suasana kenyamanan yang dirasakan ataupun peue kheun kegembiraan, ya, euforia pada titik yang memang selama nyoe yang terjadi kejenuhan sekian thon nyang ka likot, meuteumeung saboh hal yang memang membuat geutanyoe akan terkontaminasi pada racun-racun yang mengakibatkan akan terpuruk kembali pada posisi lanjutan jih. Maka, lôn pike ateueh dasar nyoe, ateueh hal nyang lagèe nyoe rupa, kiban cara, peue kheun bagi geutanyoe bersama, ateueh kesadaran geutanyoe bersama untuk melanjutkan dan membangun kesadaran atau peubibeuh lah dengan bahasa Teungku Agam Attaullah, ya. Jadi dengan bahasa peubibeuh, mungkin kon dengan cara hal-hal yang leubeh kreueh, tapi dengan cara yang lembut, dengan cara yang lebih bermartabat, sehingga tidak hana terjadi saling menyalahkan, hana terjadi saboh penekanan, sehingga dirasakan nikmat jih dalam peubibeuh nyoe dan menjadi saboh kesadaran yang mutlak. Jadi, kon kesadaran yang dipaksakan, tapi kesadaran yang mutlak sehingga menjadi saboh pergerakan, peue kheun pada tujuan yang dilanjutkan. Lôn rasa, masukan nyang lôn rasa, nyang kamoe rasa inoe, teuntèe kamoe harus neuakui hana diakui bahwa kamoe harus, kamoe-kamoe nyang na di dalam nanggroe nyoe harus memang beutôi-beutôi menggunakan pembahasaan-pembahasaan yang memang bèk sampai jeuet keu delik bagi kamoe, karena kamoe di dalam nanggroe. Teuntèe harus neupahami cit lé awak droeneuh, peue kheun bèk sampai kadang-kadang na hal-hal tertentu yang harus kamoe hindari sehingga terklaim bahwa pengkhianat dan segala macam nyoe sangat weueh bagi kamoe apabila memang bahasa-bahasa nyoe yang iteubiet dari, peue kheun sesama geutanyoe. Nyoe sangat, sangat, kiban peugah, sangat menyakitkan apabila bahasa-bahasa diklaim dengan pengkhianat dan segala macam, sarung jaroe dan segala macam. Kamoe harus memainkan peran Teungku Jufri. Ya. Ya, lôn tanggapi, lôn rasa, kan, hana lé tatuho pertanyaan, untuk uraian mandum lôn kalon. Jadi meunoe, bahasa nyang geuba lé Teungku Agam nyan, bahasa syurga neraka, hana bak teungoh-teungoh jih. Nyan syurga, syurga, nyan neraka, neraka. Jadi, ruler nyang geuba nyan adalah undang-undang, hukum nyang geuba lagèe nyan. Kon kepribadian dan laén jih, laén sebagai jih. Memang undang-undang lagèe nyan. Apa Nabi Abu Lahab tamong neuraka, kiban takheun bèk walaupun syedara toe. Gèt, nan mantong, kepada Teungku Agam, silahkan ditanggapi. Terima kasih. Teungku Jufri ada pertanyaan, silahkan Teungku Agam. Ya, terus semangat jroh. Karena kan cara kalon jih kan beda-beda. Tapi kalau ngon geutanyoe peujuang Aceh, cara takalon ya ngon hukum Aceh. Selama melanggar ngon hukum Aceh, ya tetap penjajah atau antek jih. Hanjeuet jih tapeugah ngon-ngon. Nyan ka konsekuensi, ya. Resiko perjuangan nyan sampai mati, darah ru. Dan ditek-tek dilom. Ha, pakon bangsa blah di laut beuhe ipoh bangsa Aceh. Karena jih merasa yakin di bahwa Aceh nyan ata nèk jih, sementara geutanyoe ureueng po nanggroe na uroe nyoe nyang hana yakin lé. Maka watèe peugah haba meucawa-cawa. Ha, meunyoe lôn hana meucawa, karena konsekuensi jih adalah saya pemilik Aceh. Rumoh nyan ata lôn, rumoh nyan ata nèk lôn. Itamong pancuri, tetap pancuri, hanjeuet tapeugah bacut teuh. Sekalipun nyan aneuk keumuen teuh, tetap payah tapeuteubiet. Cara peuteubiet macam cara jih. Jadi konsekuensi di dalam perjuangan tidak ada kata kompromis. Meunyoe kheun Ripai, NKRI harga mati. Meunyoe kheun lôn, Aceh harga nyawöng. Meunyoe maté, kadang maté boh jih. Impoten maté cit kan. Kadang maté siblah badan, keunong lumpuh siblah badan dan seterusnya. Jadi persoalan Aceh, ketika kita melihat Aceh secara jernih, tidak ada keraguan. Ketika tanyoe takalon Aceh siteungoh-siteungoh, nyan jeuet keu kheun ureueng kangkang luwöng. Meunyoe ta-eu GAM ka meunang, tajak rot GAM, nyan biasa jih. Meunyoe ta-eu GAM teungoh laéh, tatarék droe, nyan biasa, nyan geukheun oportunis. Maka istilah oportunis, idealis, pragmatis, nyoe memang harus taterangkan bak generasi muda. Lôn kalon Teungku Jufri na resiko nyang hanjeuet neucok, hana peukara, nyan hana terpaksa geutanyoe. Maka nyang droeneuh peugah kesadaran, lôn sangat mengerti. Kesadaran peue? Peue kesadaran untuk mengembangkan Pancasila di Aceh dengan alasan bèk melanggar undang-undang sipa-i? No way, man. Jadi arti jih, Pancasila nyan beutôi tapi kon di Aceh. Geutanyoe pih hana tapeusalah dan hana tapeugah nyang keliru. Silakan di luwa Aceh Pancasila. Karena geutanyoe hana tateu'oh berpancasila dari nèk indatu teuka meuribèe thôn ka teudong Aceh. Jadi ketegasan di dalam perjuangan itu sekalipun nyawa harus dipertaruhkan. Itulah pejuang. Pejuang arti jih rela berkorban sekalipun nyawöng teuh. Meunyoe geukheun pecundang, ikili jih pecundang. Karena na kepentingan na ikheun opportunis. Opportunis arti jih peue? Kesempatan. Ikheun this opportunity, ikheun apa? Ini adalah kesempatan yang baik untuk memanfaatkan darah nyawöng bangsa Aceh demi kepentingan meupeuntakue dan pruet untuk mendapatkan pangkat bak penjajah. No way, man. Tapi i luwa Aceh. Maka uroe nyoe, meunyoe peureulèe jeuet keu peujuang, bèk siteungoh-siteungoh. Meunyoe mengaku bangsa Aceh, tetap bangsa Aceh, bèk siteungoh-siteungoh. Jadi meunyoe siteungoh nyoe lagèe manok isabon, imeuleuet han item, iplueng han item, isabon-sabon. Neupeue sabon kan? Ikisèe mandé. Jadi le that strategi penjajah uroe nyoe ka itamong bak intelektual Aceh dengan berbagai alasan. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah, tetap semangat dan istiqamah. Jadilah ureueng Aceh nyang seubeutôi jih, bèk jadi ureueng Aceh pura-pura. Baik, terima kasih keu Teungku Agam. Memang watak kreueh geuh teuntera dan kon teuntera Aceh mantong, bahkan sekaligus teuntera donya dipakai lé NATO, na pernah mengabdi. Oke, watak teuntera memang lagèe nyan kreueh. Jadi meunyoe tanyoe talakèe leumbut bak geuh nyan, mungkin payah tajak hôi Teungku Bencong nyang neupeunayong sidroe untuk peugah haba Aceh Merdeka nyan nyoe, ya, peugah haba rhot martabak, rhot martabak, icok martabak lé asèe nyan, deungoe laén. Ya, jadi meunanlah, meunyoe tanyoe tadeungoe haba daripada teuntera, sipa-i keudroe kiban watèe peugah haba. Mata-mata ibli watèe. Nyan sipa-i keudroe. Oke. Teungku Halim ka bunoe di ateueh atau Ayahanda Nusantara atau P. Ramlee na neukoreksi? Silakan. Ataupun na pertanyaan? Oh, ya, ya. Ya, ya, Teungku Fajri, Teungku host. 5 detik tu. Tu ayah ilèe, ayah antara ilèe. Göt, Teungku. Jadi, menurut lôn, cocok lagèe Teungku Fadlun peugah bunoe. Sebab bansa geutanyoe ka 40 ribèe abéh nyan peue deungon keulembutan lom. Alèh nyan ijak keudéh, meuli leubô Jawa. Nyan ata peugah haba nyang beutôi. Jadi bèk peugah haba lagèe bencong. Meunan nyang mulia. Meupeugah haba peujuangan. Lanjut. Oke, terima kasih, Ayah. Geuyue watèe lôn Teungku Hos beu 2 menit. Karena kan nyoe Teungku Hos advice keu droen cit watèe neupimpin forum meusti neupatok 2 menit sapo meusti kan supaya kamoe pih jeuet kamoe atoe watèe. Terima kasih. Jadi, nyoe Teungku Agam atau Bang Fadlun, keumeung lôn konkretkan dah bunoe mungkin pancong lôn peutrok bacut padahai bacut 30 detik teuk bunoe bak Teungku Fajri tapi hana peue na droen nyang mungkin cukup paham dan detail tanyaan. Berarti, sesi untuk genocide atau pelanggaran HAM nyang bunoe nyan berarti arah jih, bak kanto laén atau pih bak watèe nyang laén, Teungku Fadlun nyan, dan nyan peue na saboh poin untuk tapressure tentang perjuangan geutanyoe. Terima kasih Teungku Fadlun. Izin Teungku Host, jeuet langsung lôn bri jeunaweuk atau tanggapan. Langsung, langsung aju, Teungku. Jadi kan, kru seumangat keu Teungku P. Ramlee nyang ulôn peumulia. Jadi persoalan HAM, iji na kanto khusus, PBB dan na komisioner khusus tentang HAM. Nyan pusat jih di Geneva. Ha. Geneva. Bacut, bacut, bacut Teungku Agam, Geneva bak binéh krueng. Kadang Teungku Agam ngon Teungku P. Ramlee nyoe kiban, ka trép meungon. Lôn lakèe meu'ah hana lôn turi Teungku P. Ramlee nyang keu inoe. Beumakna jih krueng nyan biar peugah krueng beutôi. Payah turi lé. Gèt, gèt, ayah. Lanjut, Teungku Fadlun. Oke, menyangkut dengan HAM, di dalam kaedah hukum internasional, lôn bri contoh, baroe jih kan Milosevic Presiden Kroasia, jih kan dipeugah pelanggaran HAM terhadap penindasan bangsa Bosnia Herzegovina. Jadi dipoh ureueng ateueh dasar kebencian karena menyangkut dengan cleaning etnis, genosida. Jadi ketika presiden baru terjadi di Kroasia, awaknyan memiliki tekanan moral dan tekanan international community. Anteuk lôn bandingkan dengan Indonesia uroe nyoe. Ketika bangsa putih nyan, jih na moral sekalipun jih kon ureueng Islam, takheun ju kafé lah, meunyoe kon Islam kan kafé. Tapi kafé nyan na akai, na akai sehat, na malèe keuh nah. Dimè Milosevic bak mahkamah internasional untuk diadili jih di Den Haag, malah isak lam penjara. Leubeh 13 thon nyan, isak lam penjara. Tetapi uroe nyoe, tekanan internasional termasuk PBB hanjeuet dimè peukara HAM Aceh nyan, peukara HAM di Aceh nyan, peukara HAM di Papua dan peukara HAM seluruh daerah yang dijajah lé Indonesia uroe nyoe, nyang dipoh lé TNI, nyan hanjeuet dimè, karena hanjeuet diintervensi lé PBB apabila nanggroe nyan keudroe, phon peu kheueh hana diratifikasi hukum HAM internasional di Indonesia, ataupun sekalian hana goodwill ikheun. Good willing ikheun. Istilah jih willing to pay. Nyan arti jih, awaknyan hana malèe ikheun nah. Kiban lé bangsa hana malèe. Sekalipun ka ditigon berbagai macam cara tisim, ikheun ureueng hana etika, oh, ureueng hana etika, itu geunteuk ikeue mai kadang. Meunan lah bahasa kasa. Kan hana iteupeue lé nyan teuh ma teuh yai. Itu geunteuk ipeugah haba raya, hana sopan ikeue mai, meuteue lagèe nyan. Ipeugah angkon-angkon. Nyan ka na nyan. Dum nan ka diakui lé Jokowi, tapi hana pakon hana imè bak mahkamah internasional. Inan deuh taeu Jokowi nyan ipeugèt pencitraan terhadap droe keudroe, dipeusalah pemerintah sigohlom jih, walaupun ka diakui, pelanggaran HAM di Aceh, ikheun crime against humanity, penindasan terhadap nilai-nilai kemanusiaan, peu kheueh genosida, peu kheueh pemunahan etnis, nyan ka diakui lé Jokowi secara ateueh nan presiden, sekalipun jih dilanggar Undang-Undang Nomor 27/1945 menyangkut dengan hukum. Karena ikheun di dalam hukum sinan ikheun equality before the law. Persamaan hak hukum nyan saban di mata hukum, bak pasal 27. Undang Dasar 45, undang-undang droe lom. Watèe dipeugèt, tim khusus 12 droe nyang dimiyueb Jokowi, dimiyueb presiden tanpa persetujuan DPR. Watèe seakan-akan bak ureueng bangai ka beutôi dah Jokowi diakui pelanggaran HAM di Aceh. Lheueh nyan hana imè secara hukum, ipeugah non judicial. Nyan peue bala? Phon meulanggar ngon pasal 27 Undang-Undang Sipa-i keudroe, keudua pencitraan jih, keulhèe hana persetujuan DPR RI. Karena nyang geukheun pemerintah di Indonesia nyang berlaku hukum tertib sipil, di sinan na ikheun dalam sistem demokrasi ikheun na penyelenggara negara berazas trias politika. Trias politika nyan berasal dari bahasa Yunani. Jadi di sinan na geukheun legislatif. Legislatif nyan, DPR, parlemen. orang yang membuat undang-undang, tugaih jih monitoring, mengawasi undang-undang, oleh na budgeting kan tugaih DPR. Nyang ikheun peue ikheun eksekutif. Eksekutif nyan pemerintah, eksekutor, orang yang menjalankan undang-undang. Oleh nyan peue nyang ikheun yudikatif, orang yang mengawasi undang-undang secara keseluruhan dikheun nyan badan hukum. Tapi mamandum trias politika di Indonesia hanya omong kosong, ya. Sehingga ureuëng Aceh uroe nyoe nyang carông-carông ipeugah nyan kon carông, cuman tanda ijazah doktor nyan tanda tamat sikula saja, karena bak ijak-jak pih tamat, kon sengaja ijak sikula nyan. Sabab hana jiteupeue-teupeue nyan, dak profesor di Aceh nyan. Peu keuh jipoh ureuëng Aceh, gila ureuëng Aceh, timbak ureuëng Aceh, hana jiteupeue jih ka gabai nyan kheun wali. Hana até lé nyan, ka lagée robot. Ureuëng dipoh, meunan cit nyang laén nyang meulimbot-limbot nyan. Cuma lôn ka hana lôn kheun ureuëng nyoe. Kan? Nyan keujadian uroe nyoe. Lheueh diakui oleh Jokowi, hana reaksi sapeue, karena ureuëng ka gabai. Meunyoe bahasa si kumbong kan, alah, hanjeuet tapeugah treuk, ipike ka takheun keu ureuëng dah nyoe. Siap, dalam boh si kumbong, dah boh si kumbong, boh si kumbong jameun. Hai, pruet manok pih jeuet keu boh si kumbong kan. Hana dasar lé watée tapeugah haba. Watée ipeujak peumeurintahan nyan, ka galak-galak jih, ka hana lé atoran, ipeugah demokrasi, ipeugah nyoe, ipeugah jih, iteupeue tan demokrasi awak nyan. Na jih soe meulawan ka poh. Soe meulawan ka poh. Nyoe peugah-peugah merdeka makar. Nyan hana jih haba-haba. Dayah na awak nyan. Oleh nyan soe meulawan poh, soe meulawan poh. Trok bak aneuk miet sikula ipoh. Hai peue sikula watée peugét demo, hana ilakée jih. Boh pane na idin dalam negara demokrasi. Peugét demo nyan kan bagian daripada, kan istilahnya, apa kan aspirasi, aspirasi manusia untuk mengungkapkan demonya di dalam hatinya. Demo, demonstrasi, arti jih mengungkapkan rasa, apa kan unjuk rasa manusia. Hana pernah izin di dalam negara demokrasi, tapi Indonesia ibatasi lom. Lewat poh 6 hanjeuet lé demokrasi, nyan ka malam ipeugah. Nyan diulok-ulok keuh na, demokrasi ulok-ulok payah tabu nan di Indonesia nyan. Demokrasi peue kon demokrasi Pancasila, demokrasi ulok-ulok payah tabu. Meunan nilai leubeh kureueng. Lakée meu'ah. Gét, terima kasih. Bacut, bacut, Bos. Bacut, bacut, bacut. Abang kali tu. Bacut, bacut. 50 detik mudah na trép. Jadi kan, mah Teungku apa? 50 detik. Teungku Fadlun, jadi, ata nyang berarti kan berbeda kantu dan berbeda time atau pi yang akan dilakukan oleh gurée-gurée geutanyoe bak ASNLF mungkin atau pi tim yang lain untuk pressure ata nyan, karena saboh poin rayeuk nyang lawét nyoe dipeti kemaskan, contoh lagée nyang baru kunjungan awak nyan u Pidie atau u Aceh, dengan gampangnya mengeluarkan statement bahwa si non yustisia. Hana apple to apple. Maka jih lôn tuan sangat, nyan saboh advice kepada gurée-gurée geutanyoe nyang na i luwa nyoe nyang na kapasitas untuk pewakilah geutanyoe di Aceh untuk melanjutkan nyan dan Teungku Agam meunyoe jeuet droe pih neubantu dan neu-backup ata nyan, karena nyan dipeti kemas dan betul-betul dihilangkan bacut-bacut. Dan nyan memang saboh poin tanyoe untuk buktikan kepada internasional bahwa saji nyan adalah saboh bukti yang dilakukan terhadap bangsa geutanyoe yang memang na dasar, na fakta dan na bukti autentik di lapangan. Terima kasih, Teungku Host dan Teungku Agam. Lôn jaweueb langsung, Teungku Host, ya. Gak, nyang ban ék peumaté mic. Oke, gét, jroh. Beutôi, midi, midi. Oke, gét, jroh. Jadi, meunoe Teungku P. Ramlee. Ijih meunyoe lôn peugah poin terakhir jih, pernah lôn peugah bak Teungku Jufri nyang lôn peumulia, Teungku Jufri. Gobnyan pih geukeureuja meuteumé bak bagian HAM. Supaya bék lé na HAM di Aceh, arti HAM nyan bék lé na dipoh ureuëng lah. HAM, pelanggaran HAM berat nyan, berarti meunyoe dipoh ureuëng, timbak ureuëng. Supaya bék lé na HAM di Aceh, ya iteubiet Indonesia, iteubiet TNI, selesai kan? Lagée keujadian di Timor Leste, hana lé HAM di Timor Leste. Hana poh-poh lé ureuëng. Dan hana lé aneuk yatim, hana lé janda prang. Peu kheueh di pihak TNI, peu kheueh di pihak Fretilin meureuji. Kan selesai, simpel kan? Di awak Jakarta TNI, woe nanggroe-roe, peudupat nanggroe-roe, meunyoe hana itoe jak, ya cuma tong ya ku ganglang tadi. Kubu Aceh keunan. Ka hana lé HAM. Nyan poin. Tetapi nyan tek cerita tek-tek bingék tentang HAM, proses nyoe pakiban lagée kejadian Milosevic macam-macam. Nyan hana iduek bak awak nyan, karena nyoe lakée meu'ah tapeugah. Seperti jih lôn ka luwat lôn peugah peukara MoU, si atah na. Nyan MoU nyan kan propaganda, beudôh Meuntroe Malik jak peugah treuk talakée bendera. Keupeue talakée bak penjajah lagée tanyoe talakée péng bak pancuri, kan keu that bangai. Ka, bak pancuri talakée péng ijih nyan ya mita. Itamong rumoh dai ya ceumeucue tapeugah hai, kana péng bacut. Seakan-akan pencuri nyan ka jeuet keu sahabat. Nyoe kan bangai cara seumiké. Talakée bendera, talakée tanoh nyoe 70, 30, pat tama jih nyan. Kan gata bangai cara seumiké. Aceh tanék geutanyoe, peue pasai tayue bagi 70 geutanyoe, 30 keu jih, peue dasar tanyoe taweuek rumoh teuh ngon pencuri. Taweuek asoe rumoh ngon pencuri. Kan gata bangai nyan. Tapeugah bangai nyoe na nyang beungéh. Jelas, jelas Teungku Agam, jelas, jelas that-that. Lanjut, lanjut. Jadi uroe nyoe ureuëng Aceh harus berpikir bahwa geutanyoe adalah pemilik. Pemilik hana urusan ngon pencuri. Ureuëng po rumoh hana urusan ngon pencuri. Ureuëng po rumoh hana urusan ngon tikoh. Kiban cara taweuek rumoh ngon tikoh. Tikoh mi teupeuroi pitan itu. Payah galak. Untông na geutanyoe tasipak u luwa. Keumanan? Jadi urusan Aceh adalah Aceh. Urusan Indonesia bék di Aceh. Selesai masalah. Hana HAM di Aceh. Peukara nyang lôn cerita meunurot kon sampai filosofi imé bak mahkamah internasional, berlaku hukum internasional, berlaku hukum penindasan terhadap manusia, pelanggaran HAM berat, nyan iduek bak manusia normal. Meunyoe sipa-i hana normal cara seumiké. Le dikoh budé ureuëng Aceh, le dipeububar TNI dan sebahagian nyang bantu penjajah, nyan ka seunang that awaknyan, sabab ka trok niet di. Beudôh ceurapée-ceurapée bulut bunoe, ilakée pangkat lom bak penjajah ngon keu cukup klo bangai, nyan nyoe meutak meutugom-tugom bangai, nyoe kheun lôn ulang ulée jih na ék leumo, nyoe tapasoe beukheun biji, beukheun aneuk boh timon brok, itimoh-timoh brok nyang ulée. Itu bie peue kheun nyan, itu bie ukheue lam keupinyueng, meunan keu tho ka. Mai watée tapeugah lé, peugah keu Bang Fadlun ka geujak kheun keu ureuëng Aceh bangai. Kiban bangai. Cita-cita beujeuet keu lamiet. Peubloe tanoh, peubloe harta beujeuet keu lamiet. Han bangai. Lhée goe bangai, bangai phon peubloe harta, ka bangai, ameudeh jeuet tamukat keudroe teuh tapeubloe harta. Tajak sikula bak jih, tameurunoe ata gob, ka bangai keudua. Bangai keulhée soe gob beujeuet keu peugawée, bangai keupeuet peurunoe aneuk miet ngon ata gob lom. Ka tiep peue bangai bansa Aceh. Tujoh goe bangai nyan keu lôn, meutugom-tugom bangai. Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Jroh, luar biasa pencerahan. Ka, droeneuh ka seb, Bang. Droeneuh ka lheueh neupeugah bunoe, abéh nyoe ka seb, ka seb, bacut-bacut, abéh nyoe ka keuh permintaan droeneuh. Mana droeneuh cit bunoe kan. Jadi, luar biasa, trang that deuh neupeugah lé droeneuh, meunyoe ka lagée nyoe tapeutrang bansa geutanyoe gohlom cit carông, mantong cit begini begitu, hana meu'oh nyoe jih nyan, tatumpai nyoe timon brok lam ulée berarti Teungku Agam. Itu bie ukheue, itu bie ukheue bak timon brok, tu tapot dak ukheue. Ya, luar biasa penyampaian. Nyoe pat na Pak Presiden, ho ka Pak Presiden, peue na watée Pak Presiden nge-request karena jih taeu na teuyup HP ka teugleng layeue, ya, kian. Teungku Halim ataupun Teungku Midi nyang ban ék midi-midi, na rencana neuk tanyong, silakan buka mic, peugah haba. Gét hana pertanyaan. Pak Pres kiban, Pak Presiden, na rencana neuk ék? Nge-request. Tim, na pertanyaan, silakan Teungku Halim. Teungku Halim na pertanyaan ataupun tajuk keu Teungku Jufri atau Ayahanda, silakan. Göt, Yang Mulia Teungku Host, cuma harapan daripada lôn, penerangan Teungku Agam beuleubeh kreueh lom. Jadi beutah ulée awaknyan dengan bahasa-bahasa yang tajam bacut teuk, kan? Dengan bahasa yang kreueh di atas kebenaran nyan, beuteuhah ulée memerang belut bunoe. Nyan mantong daripada lôn, Teungku Agam. Oke, dan sokongan A1 ke dari Ayahanda Nusantara. Jroh, terima kasih atas sokongan droeneuh, Ayahanda. Teungku Rimong Jeunieb na rencana lom kalam, silakan Teungku Rimong buka mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bansa lôn nyang seutia banmandum, mak nyang saboh até, Dan tapakat di Aceh nang grup-grup tanyoe kiban cara nyoe peumaséh tapeubuet. Ha. Teuma lôn até lôn nyan Teungku Fajri sang ka jeuet meuntroe. Tapeuduek Bang Fadlun keu jururekam cukup lagak. Nyan bak lôn sidroe lôn inoe di Aceh. Nyang keu nyan peundapat bak lôn kah. That lôn ureueng nyan dua droe nyan cukup lagak, cukup sikai lôb lam jih droe. Nah, nyan heuet lôn. Dan ureueng nyoe na lôn pike bak ureueng nyoe banmandum sang ka jroh nyan. Akan ukeue geutanyoe, peue nyang peungeut dari Jawa saya nyang runtok. Meunan mantong bak lôn tu. Jroh, jelas luar biasa. Nyan lagèe nyan galak ada pertanyaan Jawa thé, ya kan? Jadi Jawa thé hana teupadan ngon meuribèe keureubeuen bangsa geutanyoe ipoh. Gohlom teupadan. Pengkhianat até nyan dumpeue peue nyang ka geupeugah lé agam Attaullah nyan gohlom teupadan deb na jai jicue jipoh hareuta bangsa geutanyoe. Hana teupadan lagèe nyan. Jadi siribèe geuh persen leubeh kreueh lom. Hana takheun keu mantong ngon nyan. Ya, empat kali geupeubuki lé Teungku Fajri ka troh u mahkamah, u mahkamah PBB, ya, bantu PBB, u markas besar PBB. Beureuji Vladimir Lenin inan idong. Ataupun Joseph Stalin inan idong beureuji. Hana jih, Joseph Stalin awak Rusia. Jadi, pih nyan tanyong PBB soe po, Rusia po PBB, pih hana meusoe soe po. Kamoe peugah PBB Yahudi lah, inilah, itulah. Nyan Rusia po PBB. Belajar sejarah lé, bèk meukan oh ju. Oke. Tapulang mic keu Teungku Agam Attaullah. Silakan Teungku Agam, nyan na tambahan daripada soalan 5 minit bunoe. Kon 5 minit ka peugah lôn juru bicara Teungku Fajri, Perdana Menteri. Boh pane lôn hana ileumèe Teungku Rimueng. Man lôn cuba-cuba meurunoe ngon ureueng droeneuh seuôt sambot nah. Hana ileumèe lôn. Lôn rakyat jelata. Cuman hai keu mangat kan. Kadang-kadang na tateupeue siklèe dua karena le tameubaca. Nyang keu lagèe nyan, hai peue tanggapan teuma? Nyang pada prinsip jih ureueng Aceh nyan ureueng po nanggroe. Pada prinsip jih, perjuangan Aceh adalah fardhu ain. Perjuangan Aceh adalah perintah Allah. Ketika bangsa Aceh hana tem berjuang, berarti dilanggar perintah Allah jih. Hai nyoe keu lôn piye. Sabab nyan, nyoe keu lôn piye bak ureueng-ureueng nyang hana tem tamong lam perjuangan untuk peubibeu Aceh. Perjuangan Aceh adalah perintah Allah. Kiban nyang geukheun perintah Allah? Ha? Arti jih, tapeudong keulayi di alat Allah, tabeurlaku geutanyoe huköm Allah nyang kafah di Aceh. Nyang lagèe nèk indatu geutanyoe peugöt jameun. Nyang hana sangkot paut ngon Pancasila. Tanyoe hana tapeugah Pancasila nyan keliru atau salah. Salah jih jak peuduek lam lukét luwa dapu geutanyoe. Takot ntri itu ék tikoh kan sayang dicit Pancasila kan. Lôn teubeutôi jih sayang keu Pancasila, sabab bak itu ék tikoh ya Aceh. Ha, bai peuduek rumoh droe awaknyan, bai jak raheuet peukheun, jak gantung u gampông geutanyoe. Lagèe cerita jak peubloe tempe bak ureueng Aceh, geutanyoe peutra nyoe. Ha, gaplek, peue gaplek, ka puwoe keudeh awak mo na meuseukat droe meuh. Ureueng Aceh ka geupajoh meuseukat, Jawa maté pajoh gaplek. Watèe itu ék Jawa mirah jih sabab gaplek, muphom kan? Jadi, uroe nyoe hana cocok dipaksakan selera bangsa Aceh nyang pajoh meuseukat, nyang pajoh peukarah, nyang pajoh timpana soe kaya, iya sodok peutrai, neupeucai lele kana ya Aceh, mungken tacok tasinteue keudeh blah di laôt tabah. Hana kon-kon peue ureueng-ureueng. Nyoe peucai lele ya jok keu ureueng Aceh, ureueng Aceh ka geuteupeue makanan geumangat, keumamah teumèe. Ha, asoe kaya. Ha, meuseukat, peukarah. Ha, timpan, dodoi. Ha, teupeue-teupeue dum. Di Jawa nyan na jih pajoh gaplek. Peue gaplek nyan? Hai dari bak ubi rama-rama nyoe kheun tanyoe akan geulepak. Ureueng pajoh geulepak ya Aceh nyan karena geumeujok kasé. Alah, member. Uroe nyoe kana peucai lele, bakso. Habéh ka jeuet keu bakso kan, ceurapée-ceurapée bijèh lami nyang pajoh nyan. Ayam geprek ma gitu nyoe mana kampung dah pajoh. Nah, namanya. Itu nyoe ayam tangkap, tak mangat kan? Jadi watèe tapeugah nyoe kon beumakna tanyoe rasis atau tapeugah keu gob. Hanjeuet jih. Iya, iya, lagi. Kiban? Katanya hak droe tapeugah memang lagèe nyan makanan lagèe Jadi uroe nyoe, nyoe kheun bahasa politik jih. Kearifan lokal kita hargai, tetapi kita saling menghargai satu budaya dengan budaya lain yang disebut Bhinneka Tunggal Ika. Jeuet bhinneka di nanggroe droe keubai woe kamoe. Jak peutak, peutak, peutak. Merdeka, merdeka. Luar biasa. Meuhan Teungku Agam hana cara lé tanyoe tapeugleh, sabab meunoe jiban lahé aneuk taazan, ka taazan bak pinyueng unun, takamat bak pinyueng wie, ka. Meunan umu aneuk teuh 4 thon ka teuhaba bak deka. Nyan deka-deka lawét nyoe baban taba cit ipeumurtad aju aneuk, dipeugah aju jih keutuan nyang ma ta. Peue cit untông na taazan, maka ôn taputie lé woe lom ideologi Aceh Merdeka. Nyan pane lom. Tajak sikula rayeuk bacut, ka ipeugah buku laén lom, ka ipeugah Ibu Pita Kartini, ipeugah pane lom man. Ka teuh baju generasi Aceh, maka jih habéh watée nyoe tiep malam harôh tapeutrang ata nyan bak ureuëng Aceh. Nyan mantong na jih ék Jawa lam ulée, gét that na ék jak buku payong deh. Teungku Fadlun, gurée. Gurée. Ya, lôn deungoe, lôn deungoe. Silakan. Jadi jinoe ureuëng tanyoe ka kupeugah baron peugah bunoe lom, peugah laju mangat, peugah tempe. Jinoe ureuëng Aceh, ilôn pernah kukheun bak keudè. Nyang ka pajoh boh jreng, ci ka toh ék ikhlas hai kupeugah. Ék, ék, hai icom, i, i, hai icom. Ikém nyan ék pajoh, ék, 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 ka pajoh boh jreng nyan kupeugah ka. Ka koh boh kèe dikhan lé kukheun. Ikèe ikhlas hai kutoh ék hai pajoh. Tapi uroe nyoe ureuëng Aceh ka pajoh, ka deuk, ka lagèe Jawa kupeugah lôn. Nyan kon eumpeuen tanyoe nyan, ié-ié teumeutheun, eumpeuen bueng. Lagèe nyan kupeugah bak keudè, ikhem beuraya, kupeuleh lom. Beutôi. Ikhem. Atai pajoh ilong, atai pajoh ilong lam lé. Jadi Teungku Alim, Teungku Alim, Panglima Iron nyan ka pajoh gaplek keudeh u Jawa. Ikhem sihat ku, bojreng nyang ié bèe dalam kama bèe darah lhèe uroe lhèe malam baru gleh. Nyan hai kupike lôn memang keu duek noe ka lheueh ureuëng di Aceh mantong tujoh sawi keudeh rot timu, hai kupike keh. Sakét Teungku Rahang lôn pike. Ureuëng tujoh sawi kiblat lheueh barat tanyoe. Maka hai tapike lagèe nyang keujadian di Aceh uroe nyoe nyan duek bangai ka gara-gara krisis pangan tanyoe ka abéh cok lawan nyan, lagèe nyan keujadian uroe nyoe peue nyang piôh jih tapajoh tanyoe. Nyoe keuh nyoe makanan tanyoe uroe nyoe, pane na leumah akai laén peureulèe leumah, taneuk peugah, taneuk bi peuneurangan keu ureueng laén. Pane leumah? Hana leumah lé. Lagèe nyan, Tuan Gurèe. Ya, jadi peuneurangan nyoe cocok that lah, ata Teungku Agam nyoe tajok bak Teungku Apalamba nyoe, meunan Teungku Apalamba. Sebab Apalamba jih. Ayah, ayah ni, ayah. Hana, hana. Nah, nah. Beutôi lagèe Teungku peugah. Nyan kujeuka meunyoe bak lôn kon 90%. 100% nyan harôh geuduek kujurukam di luwa nanggroe. Meunan meunyoe bak lôn. Hana mantong. Kiban, kiban Teungku Halim, sinulang, mungken jeuet geutanggapi lé Teungku Agam. Meunyoe bak lôn lagèe haba peundapat Teungku Rimong bunoe, Teungku Rimong Jeunieb, bunoe nyoe kan, Teungku Agam nyan keunan, lagèe geuhnyan peugah berarti gobnyan harôh duek keu jurukam, juru bicara di luwa Aceh. Jadi harôh gobnyan memang, meunyoe bak lôn 100% beugobnyan. Kon 99 pih. Ilôn mandum jaroe kucab. Inan mantong. Saboh treuk bunoe, Halim, nyang droeneuh tanyong, saboh treuk peukara Himalaya cit nyang kiban nyan. Nyang peukara dana, Teungku. Boleh. Nyoe bèk malèe ateueh, meunyoe Jawa capiak, tajak takirém u gampông-gampông lom. Nyan harôh tapeukong nyan peukara nyan. Bèk gadoh ipeungeut troh ureueng-ureueng mita seudeukah lé pané lé padahai geuh nyan sép seboh keudroe di lam salju. Kaya duek peuhabéh péng sagoe keudè kupi nyoe, sagoe keudè kupi jih, manfaat sapeue bidan. Nyang teuguet tanyong kiban, ena ka meugeuteupeue bidan. Nyang lagèe-lagèe nyan harôh taminimalisir bacut nyan. Tabina nyan, meunyoe keunoe beulandi. Meunyoe bak lôn, payah generasi geutanyoe. Oh, ni, oh, gurèe. Gurèe? Lanjut, lanjut, lanjut. Ureueng nyang peugöt ekonomi enteuk kan, bah kalon lé ureueng nyang leubeh di ateueh deurajat lôn, hai, beutôi di ateueh umu lôn. Kadang ureueng nyan kan leubeh geuteupeue. Cuma meunyoe lôn lagèe lôn peugah bunoe, Teungku Fadlun. Hai lôn meunyoe bak lôn, lôn bantu kon ala kada lah, nyang meunan kon. Jadi meunyoe bak ureueng-ureueng kadang na i luwa nanti beulaku nyan, cuman kon ilôn kon hana lôn bri peundapat nyang positif, cuman meunyoe bak lôn kon leubeh tuha ureueng droeneuh. Bak droeneuh nyang leubeh peundapat ureueng laén keu nyang na lam grup geutanyoe inoe, nyang meunan, gurèe. Oke, good. Teungku Lopez, ho, ayah, neumeukalam lé. Nah, nyan paih di sampéng droeneuh, Teungku Agam. Bereh, Teungku. Pokok jih bèk lagèe jameun, péng seutokin, péng bajèe jak u glé ureueng peujuang, mandum-mandum ibuka untuk keudè runcit. Nyan trok uroe nyoe gohlom tapéh ulèe. Han ban. Nyan bèk sapat-sapat péng. Nyan sapat-sapat. Lôn jameun geuduek lam nanggroe geupeugah wali peureulèe péng, diplomasi han sipéng, ya, geujak geubeudôh, ya, geujak luwa nanggroe geupeugah teuntra ka deuk kai pajoh naleueng, buet péng di ureueng Aceh jok ka paha, ya. Beutôi, péng nyan péng untuk bloe bajèe, untuk bajèe peujuangan nyoe jih, nyoe jih ipeugok untuk keudè runcit. Trok uroe nyoe gohlom tapéh bak ulèe. Naru sumbang, naru sumbang. Oh. Jadi bèk maya. Keuneuk moto jinoe ka jeuet meuli leubo Jawa. Jameun keuneuk moto. Bèk manyang-manyang. Jadi keuneuk moto tanoh nyan, jameun keuneuk moto tanoh inoe. Di Puncak Alam idéh. Meukreh-kreh, meukreh-kreh ka jeuet jak woe. Jak woe peutimang plueng keunoe plueng keudéh dalam glé nyan ka jeuet keu perwakilan Aceh. Jinoe ka jak piep boh Jawa. Ureueng Aceh hana ureueng lé. Hidup bak penjajah. Nyan bak Teungku Agam peugah. Nyan, bak. Nyoe ata keunyataan meutabongkar inoe ata-ata jih inoe. Barangkaho jih jak Malaya. Bèk manyang. Jeuet ayah, tajok keu Rimong Jeunieb siat, kiban Rimong Jeunieb.